sultanın uyanışı, bir ceylanın fısıltısı. Bir zamanlar Belh diyarında genç ve zengin bir sultan yaşardı. Adı İbrahim Ethem'di. İhtişam içinde yaşar, eğlenceler düzenler, lüks içinde vakit geçirirdi. Sarayında ona nasihat eden bilge kişiler vardı. Dünya hayatının geçiciliğini hatırlatır, ona gerçek saadetin ahirette olduğunu söylerlerdi. Ama İbrahim bu sözleri dinler gibi yapar, sonra hayatına kaldığı yerden devam ederdi. Bir gece derin uykusundayken sarayının damından gelen garip seslerle uyandı. Merakla dışarı çıktı ve seslendi. "Kim var orada? Ne yapıyorsunuz?" Bir adamın sesi duyuldu. "Devemizi kaybettik, onu arıyoruz." Sultan şaşırdı ve sert bir şekilde karşılık verdi. "Damda deve aranır mı hiç?" Adamın cevabı İbrahim bin Ethem'in kalbine hançer gibi saplandı. "Ey İbrahim, sen damda deve aranmayacağını biliyorsun da bu lüks içinde ebedi saadeti arayamayacağını neden düşünmüyorsun?" Bu sözler ona çok dokundu ama zamanla unuttu. Günler geçti, yine eski alışkanlıklarına döndü. Bir gün adamlarıyla birlikte avlanmaya çıktı. Hedefi en hızlı ceylanı yakalamaktı. Ormanda ilerlerken bir anda derinlerden gelen bir ses duydu. "Uyan!" İbrahim önce umursamadı ama ses tekrar yankılandı. "Ölüm seni uyandırmadan sen kendin uyan." Bu kez ürperdi. Bir an duraksadı ama avına devam etti. Birkaç dakika sonra ormanın içinde zarif bir ceylanla göz göze geldi. Hemen yayını gerdi. Oku fırlatmak üzereydi ki ceylan dile geldi. "Ey İbrahim, Rahman olan Allah seni sadece av peşinde koşman için mi yarattı?" Bu sözleri duyduğu anda kanı dondu. Tüm bedeni titredi. Gözleri doldu. İçine tarifsiz bir pişmanlık çöktü. O an hayatı boyunca yaptığı hataları fark etti. İsraf içinde geçen günlerini, boş yere harcadığı yıllarını düşündü. Derin bir nefes aldı, gözyaşları içinde secdeye kapandı ve Rabbine dua etti. "Ey merhamet sahibi Allah, ömrümü gaflet içinde harcadım. Beni bağışla, kalbimi temizle ve oraya sadece senin sevgini yerleştir." İçini kaplayan bu büyük pişmanlıkla sarayına döndüğünde artık her şey ona anlamsız geliyordu. Taht, hazineler, ihtişam, hepsi gözünde küçüldü. Artık o başka bir hayata başlamak istiyordu. Ertesi gün sarayını terk etmeye karar verdi. Yollara düştü. Yolculuğu sırasında bir çobanla karşılaştı. Çobanın sade yaşamı ona huzur verdi. Üzerindeki süslü kaftanı çıkarıp çobanın abasını giydi. Artık bir sultan değil, ilahi huzurun yolcusu olmuştu. Bütün servetini, tahtını ve unvanını geride bırakıp ahiret saadeti için yola koyuldu. Bu hikayeden çıkarılacak dersler: 1. Dünya hayatı geçicidir. İnsanın sahip olduğu makam, servet ve lüks hayat gerçek saadeti getirmez. Asıl mutluluk Allah'a yönelmek ve O'nun rızasını kazanmaktır. 2. Gafletten uyanmak gerekir. Ölüm gelip çatmadan insan hatalarını fark etmeli, kendini düzeltmeli ve doğru yola yönelmelidir. 3. Hikmet her yerde olabilir. İbret almak için büyük olaylar yaşamaya gerek yoktur. Bazen basit bir söz ya da bir hayvanın bile hareketi insana hakikati hatırlatabilir. 4. Gerçek zenginlik kalp huzurudur. İbrahim bin Ethem dünya malını bıraktığında gerçek huzuru buldu. Demek ki mutluluk maddiyatta değil, maneviyattadır. 5. insan kendini sorgulamalıdır. "Beni Allah neden yarattı?" sorusunu herkes kendine sormalı ve hayatını bu doğrultuda şekillendirmelidir.